Yo, nah lang ja. Di beko maningga dek tolok, den lo liburan ka Las Vegas sajo. Deh, lamo ka banyak buah lado den ko lah, eh. Caliak lah iko keteknyo lu, ah. Hah. Tapi saba sa den dulu nak. Bisuak ko ma tahu kok pas banyak buahnyo, eh. Podeh lo rogonyo, eh. Jal! Jal! Banyak dak bau urang rumah paja ko? Pintu tabukak sa. Suak sa den nyo. Ai, ko iyo rasoki den ko. Pas lo caciang paruik den bunyi-bunyi an. Makan sa lah ya. Hah, ko saus agaknyo ko, ah. Ah, yo bantuak itu. Eh, lomak, Mak. Deh, lomak ah, leh, Jal. Di ma bali goreng ko? Ka den agiahan ka anjiang nan kodok makan ayam den lakang tu, ah. Isinyo den agiah racun tu. Yo, nah lang, Jal. Di beko maningga dek tolok, den lo liburan ka Las Vegas sajo, Jal. Oi, gaek, urang tu kalau ka pai liburan, eh, ka Malaysia, ka Turki, tu ka baso. Ko indak den tahu niat amak situ mah, nio pai bajudi kan? Jan Fauzan juo ang, Jal, dak elok untuak itu doh. Fauzan ma lo ko, Mak? Baa dek tibo-tibo bahas Fauzan se, Mak, eh? Itu, ha, berprasangka buruk. Kan Fauzan baso Arab, eh, ndak? Oh, gaek udu. Suuzon, ndak Fauzan doh. Kan itu kecek den cako, Mak. Ang nan pokak berarti tu. Aturlah dek Amak surang lah. Kan nan punyo nagari Piobang ko Amak mah, den ngontrak se sikonyo mah. Kok iyo ngontrak se ang siko, eh? Solong den undang lu lah, den ka pai pajak bali tangkai kayu. Ka Tompe Tek Rina tu Amak bali? Ha, iyo ka situ rencana den ka pai. Ha, ko kunci, Mak. Ha, solong den sabonta lu di, Jal. Jal! Onde lah babuah kacang panjang Amak, Jal. Alhamdulillah, Mak, bisa jo ka disamba sahari-hari. Ang surang nan buek samba tu? Ndak, antu pakubun di lakang tu, ah, kan banyak situ tu, antu tu nan mambuekan pas den korojo. Makonyo babini lai kecek den, ko ndak betah nang iduik surang. Kalau ka bacaramah jan siko lai, pai ka surau tu, ah. Ko indak, mainjak kaki di surau tu pas rayo sajo. Ndak elok bongi-bongi tu doh, Jal, copek ang darah tinggi beko. Kok tiok ari den baso jo Amak, eh, yo copek den darah tinggi kayaknyo. Soalnyo tampang Amak nan ndak sabara tu, ah, mambuek den copek emosi tu. Takona dek den baa dek saketek se ang tanam kacang panjang ko nyo, Jal. Kok banyak ang tanam, eh? Kan bisa dijua lo beko tu. Banyak je cak Amak, lai sudahnyo Amak den tanam beko lai lah. Kamanakan durako ang ko, Jal. Kan kubua iduik-iduik tu. Ndak ado Amak donga urang ko ditusuak dek kodok mananyoan bilo ka nikah? Deh, yo bayo lo tu yo, Jal. Eh, Jal, solong den undang santa, eh, den ka pai ka pajak siro yang di muko tu, Jal lah. Eh, ndak bisa bantuak e doh, Mak. Den ado janji jam 3 beko, ha. Kini lah, ha, lah jam 2 seperempat, Mak. Sakali-sakali den manyolangnyo, Jal. Sakali-sakali baa lo, nan potang tu se ndak Mak tambah minyak Honda den doh. Yo, kalau den tambah minyak Honda ang mah, jan ngecek ang indak lai lah. Masa iyo minyak goreng Amak isian saparompek, lah pai mambelok Honda lo den potang tu ah. Kan minyak den isian tu mah. Yo manga minyak goreng, emang bisa di Honda den manggoreng ikan? Payah na nyolang jo ang mah, Jal. Yolah, pailah den lah. Aneh lo manusia nan surang tu. Coliak lah, den buek status WA. Iduik badunsanak tu harus saling tolong-manolong. Ko indak, manyolong sabonta se nyo, ndak bisa doh. Dunsanak a lo tu, kirim. Ha, kan bia tahu lo urang sia paja tu sabonanyo. Lah, jalan sa den, boy. Aturlah dek Mak surang lah, kan yang punyo nagori Piobang ko nak. Nah. Aturlah dek Mak surang lah, kan yang punyo kan. Ko indak ka surau tu mainjak kaki, ka surau. Tampang amak ndak, soalnyo, caliaklah tampang amak nan ndak sabara tu, ah. Itu mano tu. Kok tiok ari den masuak? Ya tau lo urang sia nyo sabananyo, yo. Ya udah, lalu lah.